Rahul Gandhi zindabad. Zindabad, zindabad. Congress I zindabad. Zindabad, zindabad. Congress I zindabad. Zindabad, zindabad. BJP go back! Go back, go back! BJP go back! Go back, go back! Down, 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 down. অলপ পিছপিনে ভাল হ'ব না? Long live, long live! Congress I long live! Long live, long live! Youth Congress long live! Long live, long live! Youth Congress long live! Long live, long live! আৰু কথাটো আপোনালোকৰ পৰা লুকাই থকা নাই, গোটেই all over India আৰু অসমতে এইটো এতিয়া বিখ্যাত হৈ আছে যে বিজেপি অহাৰ পিছত আমাৰ freedom of expression article যিটো 19, সেইটো নাইকিয়া হৈছে। এইটো সকলো all over India আমি দেখি পাইছোঁ। বিজেপি অহাৰ পিছত সকলো মানুহে যি ধৰণত যি freedom of expression article 19-এ আমাক অধিকাৰ দিছে, সেইটো সম্পূৰ্ণ নাইকিয়া কৰিছে। আপুনি যি ধৰণৰ কথাই কওক, আপুনি জনসাধাৰণ কথা, ৰাইজৰ কথা আৰু যিটো আমাৰ ছ'চিয়েল যিটো চিটুৱেশ্যনৰ কথাই কওক, বিজেপি চব সদায় যে দমন কৰিব এইটো খুজি আছে। এতিয়া আমাৰ যিটো ৰিচেণ্টলি জাৰ্নেলিষ্টক যিটো এৰেষ্ট কৰিছে, সেইটো আছাম কোঅপাৰেটিভ বেংকৰ যিটো, সেইটো ডাইৰেক্ট ক'ব গ'লে ডাইৰেক্টৰটো আমাৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই আছে, আৰু আমাৰ যিটো একজন এমএলএ, সেইটো তাত চেয়াৰমেন হিচাপে আছে। সেইটো এই কথাটো কেলেংকাৰী আছে কাৰণে এখেতলোকে এইটো যিটো আজি এখেতক এৰেষ্ট কৰিছে। এখেতে ৰাইট আছে, he has the right to express and bring it to the public regarding what is happening. সেইটো কৰাৰ পিছত এতিয়া এৰেষ্ট কৰিবলৈ কিয় প্ৰয়োজন আছে? জনসাধাৰণক গভমেণ্টে সদায় জনসাধাৰণক যোনে ৰাইজে কোনোবা পাব্লিক লিডাৰে কওক, চিভিল অৰ্গেনাইজেশ্যনে হওক, ছ'চিয়েল অৰ্গেনাইজেশ্যনে হওক, যিকোনো অৰ্গেনাইজেশ্যন, যিকোনো ইণ্ডিভিজুৱেলে এইটো আমাক অধিকাৰ দিছে যে গভমেণ্টে কি কাম কৰি আছে ৰাইজক জনোৱাটো চবৰ ডেম'ক্ৰেটিক কাণ্ট্ৰিক সেইটো ফ্ৰীডম দিব লাগে। কিন্তু বিজেপি অহাৰ পিছত সেইবিলাক নাই। সেইটো কাৰণে আজি আমি সেই হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ ইফিজি জ্বলাইছোঁ। We are in protesting against this action of the government because of their Hitlergiri. সেইটোৱে আজি আমি যিটো আজি ইফিজি জ্বলোৱাৰ কাৰণটো। Himanta Biswa go back! Himanta Biswa go back! Rahul Gandhi zindabad! Rahul Gandhi zindabad! Media korte atum ladak la-an atok adim nangkahumri. Lasi nangtum media korte atum aphan neli channel amen ta sung-et thelo. Laso apotsi nanglitum nangkarju ke ahokpet alam lo, ladak abangke nelitum kesung pame adim, lasi ladak abangke Karbi Anglong headquarter puke lapu East Karbi Anglong West dokoklo, lasi dak East Karbi Anglong ke dak ke headquarter ke Diphu Lumbajong. Lasi ladak nelitum along kesung thepik, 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 mane matha un-epin akesung do. Lasi aphrang kedamtang aningkan pen ko-an ne dak ke sorkar ke pu bang arleng ethi nangmanbomlo, bang manbomlo, dambomlo, vangbomlo. Puvoiphit sitame la-an aningkan pen aphi, non ningkan 70 par-etlo. Ilitum Karbi Anglong district longlok pen arta. Lasi laso Disama Lumbajong Langso abangke Karbi Anglong district alonglelang, Bharat swadhin alonglelang. Ladak rong boche barim atum dak kedo. Kaprek akhei dak kali, ilitum Karbi side dak kedo. Lasi laso along tame sorkar atum nanglangji ma pusi ilitum ke kaita tovar cholang prong. Lasonsi do. Lasi laso pen neli kethek along, neli oso ako pen, neli bang dak Sarthe Enghi arong, amekar lo mati la rong asar amen ke Hetsing Enghi pulo, neli men ke Dhonsing Enghi, Gaonbura korte lo, Gaonbura pen neli akleng. Lasi non karjap abang ke la asar amen anse pen non nelitum arjap prong ding lake Sarthe Enghi arong. Lapen pu damlo pute rong dopik, pu dak ke Timung arong dopo, Sajer arong dopo, Hemai Timung arong dopo, Sona Thakse, Menduram Terang arong dopo, Kehai Ronghang arong dopo, lapen pu Kangram Timung dopo, rong saide lo dak ke. Karbi arong saide. Pen lapu Dimasa arong do. Kaprek akhei dak ave. Karbi pen Dimasa si laso pirthe ke Bochibari matu. Lasi lason anlo pulo tangte ilitum Karbi akhei chingthur nangji pulo tangte aphrang pen kachari pon akethe keding don matha nangji pulo. Ta mathathe. Tame non la Doctor Sir Tuliram Ronghang lapen ke local MAC Johnny Timung. Alanglitum kematha kepangching thek. Alanglitum kachinghon thek. Lapen laso along Team Karbi Anglong ta alanglitum alongsi do-etlo. Amen neli ta sung-et thekthelo. Tame alanglitum kematha pen atok anu ta chingthur nangji, me nangji, chok nangji, chingthur rap pen nangji, cholong rap pen nangji, junrong rap pen nangji, thek rap pen nangji, re rap pen nangji pu kematha pen. Alanglitum abang ke non kechengsi ke, kechengsi dolo ason kaprek kaprek la lang jun alam ta mo pen ta chethan lang ta junlonglo. Lapen non tovar helo kenangsot nai. Tovar de